Saudara Wakil Presiden Gibran Rakabuming menyampaikan pidato penting dalam Indonesia-Africa CEO Forum di Johannesburg, Afrika Selatan. Dalam pidatonya Gibran menyebut ada kesepakatan bebas visa antara Indonesia dan Afrika Selatan. Wakil Presiden Gibran langsung menghadiri acara Indonesia-Africa CEO Forum setibanya di Johannesburg, Afrika Selatan pada hari Jumat waktu setempat. Dalam forum itu, Wakil Presiden menceritakan bagaimana perjalanan panjang yang ia tempuh selama 11 jam. Ia juga membawa salam dari Presiden Prabowo Subianto serta menyoroti kesepakatan bebas visa antara kedua negara. Gibran lalu menegaskan komitmen Indonesia memperkuat hubungan ekonomi, investasi, dan kerjasama strategis dengan Afrika Selatan. Actually, I've just arrived maybe an hour ago. It was a long flight, but I'm really happy to see all of you here. The visit of President Ramaphosa a few weeks ago to Indonesia reflects deep cooperation between the two countries. Both presidents agreed to have visa-free entry. So I think this is good news for all of you. No more visa. South Africa is our strategic partner and gateway to the African market. At the same time, Indonesia also offers industrial capacity, human resources, manufacturing network, technology, and entry to ASEAN market. Informasi dari polemik ijazah Jokowi yang masih terus